Ya revela en Delantes Aga, el personaje del Philippine Drug Enforcement Agency Acting Regional Director Levy Ortiz, que tiene un barangay oficial na ciudad de Zamboanga el considerado uno del mga drug lord o protector del droga na ciudad de Zamboanga. Elia publica con este durante el relaunching del programa Frontera Noticia del Philippine Information Agency en Delantes Aga, adentro del un hotel na Calle Camins. Este ya viene después discutí al Regional Director del Police Regional Office 9, Chief Superintendent Billy Beltran, con el di ila akomplisimiento na oplantukhang kontra el droga prohibido na entero rehiyon. Meron talaga na confirm. Yan po Ah, sa city ng Zamboanga. Or region. Yes or sa po. region-wide? Yes po. Meron sa city sa Zamboanga, isa, isa, isa siguro. And I am telling this, parang may chance pa siya na ano, huminto. Y revela también si Ortiz que ta investiga sila ahora el un conocido negosyante na syudad que tiene que hace también na negosyo de droga aquí na Zamboanga Peninsula. Meron po bang, should we say, malaking negosyante na involved dito? Yes. Yes. Asigun pa con Ortiz, tres pa mga barrio oficiales na otro probinsya na rehiyon. El ahora ta investiga también sila. Target del di la operasyon por causa con el conexión del illegal droga. Ya revela también el PIDEA, que tiene mga heads of offices de diferentes agencias del gobierno. El ta sale también el nombre, conectado na droga, como regis asigun del negosyo de droga na entero nasyon. Ta-admiti al PIDEA, kaya kidaribyano el di la trabajo na sakada del Intel Information por causa con el tuktok hangyo del PNP donde mismo el mga self-confessed drug users y pushers ta identifika ya di ilang mga sources del shabu. Ya di si DLPDEA hindi mas nombra o identifika para media. El di ilang mga targets el di ila operasyon y investigasyon. Del pasaw semana lang, personalmente el presidente Rodrigo Duterte ya nombra con el alcalde del Leyte y de este anak ya Gomente, uno del mga drug lord aki na entero nasyon. Albert Luna, Dateline Zamboanga.